gambar apa tuh? Gambar hantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya. Bagaimana? Masih betah PSBB di rumah? Walaupun sekarang PSBB sudah diperlonggar, tapi kita tetap mengikuti semua protokoler ya. Semoga kita selalu terhindar dari segala bentuk mara bahaya dan bentuk penyakit. Kita tuh di rumah aja, kenapa sih nak? Apa nggak kedengeran? Karena ada apa? Nah, ada virus corona. Jadi sebenarnya yang dipermasalahkan bukan corona, tapi yang dipermasalahkan itu adalah kita di rumah saja. Jadi kita di rumah saja, jarang bergerak, makannya banyak. Mau olahraga keluar itu nggak bisa, beraktivitas di luar. Paling di luarnya di luar rumah ya, di pekarangan rumah, kita berjemur dari jam 8 sampai setengah 10 seperti itu. Main sepeda di luar masih ada ya, masih suka main sepeda. Nah, kali ini saya mau berbagi cerita tentang pengalaman saya selama PSBB menghadapi masalah-masalah kecil lah. Tapi sepertinya ini kalau saya share mudah-mudahan bermanfaat untuk semuanya. Cerita saya kali ini bagaimana cara saya beralih dari obat-obatan ke produk-produk alami atau natural ya, yaitu essential oil. Tujuannya sih lebih ke untuk tindakan preventif atau pencegahan saja. Apa itu? Yaitu saya menggunakan produk dari Bonells seperti ini. Ini dia produk dari Bonells. Saya pilih pakai produk ini sudah tentunya karena 100% alami. Selain itu, produk ini praktis dan hemat. Nanti saya kasih tahu alasannya. Saya pakai 3 produk Bonells. Yang pertama, Cough and Flu. Yang kedua, Happy Tummy. Dan yang ketiga, Soothing Baby Massage Oil. Cough and Flu terbuat dari eucalyptus, peppermint, dan lemon essential oil. Massage oil ini terbuat dari coconut oil, jojoba oil, dan hemp seed oil. Sedangkan Happy Tummy terbuat dari peppermint, fennel, ginger, citrus, lemongrass, patchouli, galangal, basil, dan rosemary. Jadi ini true story, waktu itu Khaira mengalami sembelit. Jadi dia susah pup, nongkrong lama banget di toilet, perutnya sakit dan bawaannya jadi serba salah, kasihan deh liatnya. Nah, salah satunya saya mengatasi dengan Happy Tummy. Sebelum saya bercerita lebih lanjut, jadi ada 3 cara pakai essential oil yang saya ketahui ya, dan sepertinya umum dipakai seperti itu. Yang pertama itu langsung dihirup dari botolnya, kira-kira jaraknya 5 cm, 5 cm sebulan. Enak nggak? Apalagi kalau untuk yang cough and flu ini ya, kalau lagi kerja mumut-mumut langsung aja seperti itu. Atau langsung saya oleskan di bagian kepala, belakang telinga. Terus cara yang kedua yaitu menggunakan diffuser. Tahu ya, alat yang ditaruh air kemudian diteteskan ini. Takarannya biasanya 100 ml air, kemudian ditetesin ini sekitar 4-5 tetes. Keunggulan kalau pakai diffuser itu bisa dicium semuanya ya gitu, rame-rame. Selain itu juga dapat membersihkan udara. Cara ketiga adalah dengan cara dioleskan. Tapi sebelum dioleskan itu harus diencerkan terlebih dahulu atau istilahnya dilut ya. Kenapa? Ada beberapa alasan. Yang pertama, untuk anak kecil ataupun yang berkulit sensitif, kebetulan anak-anak saya juga kaget ya. Alasannya tadi ya, anak-anak saya tuh kulitnya sensitif. Jadi memang sebaiknya yang berkulit sensitif itu harus diencerkan dengan carrier oil. Carrier oil, benar. Bisa minyak kelapa, minyak macam-macam. Nah, kebetulan saya kan pakai ini nih, Soothing Baby Massage Oil. Kalau ini kan tadi dia sudah ada coconut oil, jojoba oil, hemp seed oil. Udah dalam satu ini, udah tinggal dicampur saja. Oke, balik ke cerita Khaira yang sembelit tadi. Begini cara saya mengecerkan Happy Tummy-nya. Takarannya 1 sendok makan baby massage oil ini ditambah dengan 3 tetes Happy Tummy. Nah, karena saya mau buat stok dan dimasukkan ke dalam botol, jadi saya bikin 2 kali lipat. 2 sendok makan baby massage oil ditambah dengan 6 tetes Happy Tummy. Manfaat dari Happy Tummy Essential Oil ini, yang pertama, dapat mengatasi masalah pencernaan seperti diare, sulit buang air besar, dan sembelit.
Kemudian kedua, meningkatkan nafsu makan anak. Ketiga, mengatasi perut kembung. Setelah dicampur, saya masukkan ke dalam botol dan saya pilih yang roll on seperti ini ya. Setelah itu, saya langsung balur ke perut anak dengan gerakan memutar berlawanan arah jarum jam. Kemudian dibalur juga di telapak kaki. Yang paling penting jangan lupa berdoa. Kita hanya bisa berusaha dan kesembuhan itu pasti datangnya dari Sang Maha Kuasa ya. Alhamdulillah, beres dibalur, Khaira bisa jadi lebih tenang dan tertidur loh. Setelah bangun, tidak berapa lama kemudian, dia bisa pup. Karena saya tipe orang yang nggak mau ribet, jadi saya ngedilutnya sekaligus kan. Tadi seperti tadi, saya masukkan sekitar 2 sendok makan. Jadi takarannya untuk Mirza kan 7 tahun, Khaira 4 tahun. Jadi tadi 1 sendok makan, 3 tetes essential oil. Nah, karena tadi ini ya, pakai yang ini sekitar 2 sendok makan, dia udah penuh. Tuh, udah penuh. Saya menggunakan botol kaca, nanti bunda-bunda bisa beli aja di marketplace banyak. Ini, saya pilih botol kaca dan berwarna gelap. Karena menurut artikel yang saya baca, untuk menjaga khasiat essential oil itu, kita harus menggunakan botol berbahan gelap ini. Gelap ya. Ini gampang. Tinggal buka, oles, tinggal buka, oles gitu. Tinggal buka. Ini yang roll on ya. Kalau yang ini pencet-pencet, pipet gitu. Nah, tuh. Ambil, pencet, taruh tangan, langsung dioles di mana yang diperlukan. Bau apa ini? Adik, gimana perutnya? Kemarin waktu itu susah, gimana rasanya? Kayaknya gimana? Keras. Terus sama mama diapain? Dibalur yang mana? Yang mana? Ini ya? Udah gitu rasanya gimana? Geli? Udah dipakai rasanya gimana? Lega? Udah bisa adik? Udah ya? Udah bisa pup? Oke, jadi 3 cara tadi ya, dihirup, kemudian menggunakan diffuser, dan kemudian dioleskan. Saran saya dioleskan adalah dengan cara mendilut. Lebih hemat juga karena jadi banyak gitu loh. Khasiatnya juga sama. Di awal saya kan bilang produk ini praktis dan hemat ya. Ini alasannya. Jadi kita ketahui kalau essential oil itu kan bermacam-macam. Ya tadi dalam satu kandungan ini aja udah ada peppermint, apalagi lemon, eucalyptus. Kalau yang happy tummy itu udah ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 essential oil. Kebayang nggak? Untuk membuat satu ini kita harus menyediakan 9 essential oil. Seperti yang kita ketahui kan harganya essential oil cukup mahal ya. Bahkan ada yang sampai berapa ratus ribu seperti itu. Nah, kalau ini harganya sangat terjangkau dan semakin hemat karena kita tidak perlu membeli 9 essential oil itu. Cukup dengan 1 botol ini saja sudah tercampur. Tadi kan Anda lihat ya bagaimana saya cara menteteskannya itu agak-agak tremor gitu ya. Jadi harusnya berapa tetes, jadi agak-agak lebih dikit ya, nggak apa-apa lah. Nah, masalahnya ketika kita beli misalkan 9 jenis essential oil, itu kan dicampur perbandingannya nggak seimbang ya. Nanti ada yang bersisa, nggak terpakai, mubazir. Jadi udah langsung begini aja, praktis dan hemat gitu. Nah, tadi kenapa ya harganya terjangkau? Ternyata setelah saya lihat, mereka itu bukan MLM. Dan ini 100% produk Indonesia, produk lokal, ditanam di Indonesia oleh petani Indonesia, dan dibuatnya juga di Indonesia. Nah, itu dia pengalaman saya menggunakan produk ini. Semoga bunda-bunda bisa mempraktekkan juga di rumah ya. Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa subscribe dan juga nyalakan loncengnya untuk mendapatkan notifikasi lainnya. Semoga kami tetap bisa berbagi pengalaman dan inspirasi untuk semuanya. Terima kasih juga nih untuk produk Bonels. Dengan adanya produk Bonels dengan harga yang terjangkau, tidak merusak kantong emak-emak. Semoga Bonels tetap melindungi sepenuh hati dengan kebaikan alami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.